Falau kana tsamma maujudun lahu minal qudrati ala ijadi mumkinin ma misla ma li Maulana Jalla wa Azza. Andai kata geutanyoe teukeudi na nyang kon Allah Taala sesuatu nyang ka peuet maujud, teutapi nyang kira-kira jih maujud tersebut ateueh ijad mungkin barang nyang na lé Maulana Jalla wa Az. Sidroe ureuëng jipeugét rumoh, ka na rumoh. Rumoh nyang jipeugét lé ureuëng peugét jeuet rumoh saban lagée Allah Taala peugét alam. Meunyoe seukira bak sidroe ureuëng na buet nyang sa ngon buet Tuhan nyang mangat takheun laju. Lagée bunoe na zat nyang sa ngon na zat Allah. Na sifat nyang sa ngon sifat Allah. Na buet nyang sa ngon buet Allah. Andai kata tateukeudi na lagée nyan, lagée nyang ka na bak Allah Taala, maka sunggoh bak Allah Taala ada na buet laén sidroe teuk nyang di ureuëng laén nyang sa lagée buet Allah Taala. Apabila lagée nyan tateukeudi bakri, lazima inda. Bak watée nyan bak meusapat dua boh kudrah. Allah na sidroe, na sidroe teuk nyang na. Pat meusapat dua boh kudrah deungon geuijad zalikal mumkin. Meunyoe ka dua boh kudrah bak beunda nyang teujadi kareuna na dua boh nyang sama Allah deungon makhluk, alla yujada bihima ma'an. Meusapat bandua kudrah untuk teujadi han mungkin. Pakon keu nyang han mungkin bandua keukuasaan meusapat untuk wujud sesuatu, listihalati asrin wahid bainal muassirin. Karena akan melahirkan bekas yang satu, tetapi penyebab muassir dua. Hai tem. Bekas satu, sedangkan muassir dua. Pakri cit, meunyoe muassir dua, sama dengan bekas kira-kira harôh dua-dua. Tetapi meunyoe asar jih wahid, muassir dua, hai tem. Nyoe tateukeudi na sidroe teuk nyang ék kira-kira bri taksir, atau nyoe sebagai muassir. Yang biasa memberi bekas adalah sesuatu yang wujud. Sesuatu yang wujud hakiki, dia akan na taksir. Sesuatu nyang wujud tapi iktibari, maka di jih hana asar nako. Wujud bak geutanyoe wujud iktibari, maka karena wujud peue nyang wujud bak geutanyoe iktibari, maka hana asar daripada takluk kudrah hadisah. Wujud Allah Taala adalah wujud zati, maka sama dengan puatan tamikat kudrah Allah Taala akan na asar nako. Sehingga geupeugét lam kitab, geutanyoe adalah sebagai gambaran. Gambaran, kon biet-biet na, beubayang na nako. Walaupun lam sebagian kitab Jawa geutuléh, alam nyoe beubayang Tuhan nako. Nyan pih teuma atra bunoe cit nako. Ya, salah-salah bak analisa teupat that saleh teupat nyan pih, mumang ureuëng bak deungoe nako. Peue makna jih? Hana mungken na beunda sangkira, hana mungken na bayang sangkira hana beunda. Kiban beubayang lagée nyan kira-kira jih beunda. Beubayang ceuko sama dengan Allah ceuko neupeugét, kon ceuko Tuhan nako. Pakon keu jih Allah hanjeuet na beubayang? Karena Allah Taala adalah kon zat tarkib. Sangkira Allah zat meususon, Allah meumeubayang nako. Tapi karena subut zat Allah Taala, wujud zat Allah Taala hana tarkib, ahad, maka hana beubayang nako. Tetapi pakon geutanyoe tadong meubeubayang, nyang jeuet keu beubayang kon ureuëng nako. Nyang jeuet keu beubayang, putra nako. Bahan nyang na bak ureuëng nako. Lam ingatan teuh timphan, hinoe dikeue tanyoe saboh timphan. Cingui miyueb puna tapeuduek manyok ideh tapeugot, nyoe na timphan miyueb saboh, puna miyueb nako. Hana peue pih, tacok teunteuk teunap tapeuduek, puna. Pakon? Beubayang timphan, beubayang teupông u pisang nyang deuh inoe nako. Beubayang bahan nangko. Mam nyang tapeugah alam nyoe beubayang Tuhan, kan payah taakui Allah na bahan nangko. Man tulisan lam kitab ka meunan kiban. Antai na tulisan lam kitab, bék tiak balek lé geutanyoe keupada ureuëng tiak tuka Tuhan meubahan. Tamuphom makna nyan nyang beubek sa ngon Allah nangko. Jadi meunyoe meunan, peue makna jih? Sesuatu nyoe adalah bayang-bayang. Takoh bak kayée, reubah kayée ateueh rumoh gob, payah bayeue? Payah. Takoh bak kayée, meusampôh beubayang reubah bak kayée ngon keunong rumoh gob, reuloh na payah bayeue nangko? Hana sapeue pih, meureuloh han nangko. Eh? Kira jak bak kayée, oh, ateueh ubong rumoh jih meusampôh beubayang nangko. Ha, hana asar. Ha, kira tajak bak jalan, meureumpok bak u nyang ceuko ateueh jalan nangko. Troh paih keunan moto, na payah peudong nangko. Peudong beubayang. Meunyoe ka jadeh reubah, nyan han jeuet teukoh nangko ka. Meunyoe mana itulah asar hana bak jih, karena dia memang kon wujud lil zat, wujud lil ijad. Meunyoe meunan geukheun teuk alam hana taksir. Pakon keu nyan alam hana taksir? Karena wujud alam adalah kon wujud lil zati, malah wujud lil ijad. Wujud lil ijad ngon wujud lil zat dua boh maujud nyang beda. Meunyoe wujud lil zat jitunyok keupada subut, sedangkan wujud lil ijad jitunyok keupada iktibar. Makna iktibar ngon wujud laén nangko. Meumandang kareuna ka gadôh susah, geukheun ureuëng kaya. Meumandang kareuna ka gadôh bodoh, geukheun ureuëng carông. Eunteuk-eunteuk iwoe susah sigoe teuk, bak ureuëng sot cit nangko. Peue takheun? Ureuëng gasien nangko. Antai ka iwoe ubeut sigoe teuk ka abéh masa 5 thon takeureuja, iwoe bak ureuëng sot lom nangko. Bah meunyoe rayeuk bunoe, pakon bunoe rayeuk jinoe ubeut. Inilah iktibari nangko. Iktibari tuha muda nangko. Iktibari tuha muda nangko. Tuha geutanyoe meumandang adalah u miyueb. Meunyoe meumandang u ateueh, soe tuha geutanyoe ngon ayah teuh nangko. Tapi soe tuha aneuk ngon geutanyoe nangko kan? Pastilah tuha geutanyoe, peue lom nyang ngon cucoe nangko. Meunyoe meunan pakon takheun jih aneuk, usia adalah tuha geutanyoe. Meunyoe meunan nyang droe buet geutanyoe tuha peue? Adapun nyang droe buet geutanyoe aneuk gob peue ayah gob nangko. Jeuet takheun ayah gob, meunyoe ka lheueh na aneuk. Jeuet takheun aneuk gob, meunyoe gohlom na sapeue na pih. Tapi Allah Taala nyang takheun kaya pakri, kon kareuna ka gadôh miskin. Allah Taala nyang takheun teuga kon kareuna ka gadôh leumoh. Meuwoe teusot ata bak ureuëng meunan nangko. Inilah geukheun adalah subut zati wujud lil ijad dengan wujud iktibari. Meunyoe wujud iktibari keuneura mantong. Hinoe kheueh tamong tasawuf nangko. Hinoe tamong tasawuf nangko. Lam thon nyoe rayeuk geutanyoe, ibeudôh bahô bacut, teukeue ka ubeut nangko. Meunyoe na rayeuk nyoe ka rayeuk siat nangko, rayeuk hi sagai nangko. Dang-dang troh ubeut. Oh troh ubeut, ubeut lom nangko. Meunyoe meunan, inilah makna di Allah Taala patot neupeurayeuk droeneuh sampai beurangkajan. Karena rayeuk Tuhan kon karena gadôh ubeut, meunyoe rayeuk Allah kon karena gadôh ubeut, beurangkajan pih han troh ubeut bak Allah nangko. Maka layak neuyok-yok droe Tuhan. Na taturi lom nangko. Maka geukheun di Allah Taala itu nyang mutakabbir. Geutanyoe han jeuet tapeugah nyan nangko. Pakon han jeuet tapeugah nangko? Karena carông that deungon ilmu neujok lé Tuhan, karena ka gadôh bodoh saat. Meunyoe treuk troh stroke, sabai ngon ureuëng laén meusidroe dijak teumanyong bak geutanyoe hana ijak lé nangko, bubuet nangko. Bék lé teutu'oh jaweueb, meunyoe nyai tanyong hana teudeungoe lé nangko, bubuet lom nangko. Andai ka hana ijak sidroe mantong ureuëng carông nangko. Pane ureuëng carông lom, na ureuëng carông ka ijak gob nangko. Jadi meunyoe nan teungoh carông, teungoh rayeuk, teungoh kaya, bék tateukat lagée nyan sabe nangko. Sigoe-goe tangieng, gisa, beureujeih kon meunoe, sigoe-goe teutangieng, mungken ukeue juga meutuka lom. Nyang nyan ka meusapat teuma tasawuf ngon tauhid nangko. Nyang nyoe kon nan peulaén, nan taboh-boh lé tanyoe nangko. Tauhid tasawuf nangko. Kemudian ini makna jih, sunggoh hana meurumpok sesuatu daripada mungkin, nyan meunyoe tateukeudi meusigoe. Pakon keu jak meusigoe hai tem? Karena istihalah asar wahid bainal mu'asirin. Pakon teuma keu jeuet hai tem, dua droe ureuëng peubuet beusaboh beukai? Lima yalzamu alaihi mir ruju'il asril wahid asraini. Karena pada akhirnya adalah ujong jih pakri, kembali asar yang satu adalah daripada dua boh asar. Meunyoe saboh langkah enhan, sama dengan yoh tapeuduek saboh umpang pih 15 kilo, tatamah saboh teuk pih 15 kilo teungku. Nyoe hana ureuëng patéh. Ban tapeuduek saboh teuk, angka 15 payah pih seuk teungku. Meunyoe kon kira-kira umpang keudua leubeh niet, umpang keudua leubeh le. Nyan taneuk peugah dua boh barang saban lagée tatimang saboh barang, wa dzalika la yu'qal. Taneuk puwoe bak ureuëng nyang na normal akai hai patéh. Meunyoe meunan, keusimpulan pakri, la budda min ajzi ahadil mu'assirin. Bila hana yum sidroe, nyang na yum sidroe, maka ureuëng nyang hana yum sama dengan dijih jeulaih ureuëng nyan jeuet keu leumah. Oh ka leumah sidroe padahai ureuëng nyang seunteuet. Wa dzalika mustazimun li ajzil akhar al mumatsil lahu fil qudrah. Meunyoe meunan, meunyoe sidroe ka leumoh, nyang sidroe teuk hana payah tanyong lé, pakon dua geusadum. Oleh karena yang demikian, oh ka leumoh geutanyoe, ék deuh Tuhan teuga, jeulaih. Antai ka beugodoh geutanyoe, ék deuh Tuhan carông, jeulaih. Pakon? Karena geutanyoe hana sadub. Geutanyoe ka leumoh, Allah bak sot teuga. Geutanyoe ka bodoh, Allah bak sot iéleumé. Ulang lagi bak ujong, geutanyoe ka abéh umu, Allah bak sot hayah nangko. Pakon keu jeuet? Karena geutanyoe deungon Allah Taala hana memang dua zat nyang mumasalaten. Pakon keu jeuet hana mumasalah antara geutanyoe deungon Allah? Kembali, hana mumasalah adalah pada hakikat, walaupun mumasil pada adalah ismun. Nyan ureuëng teuga, nyan Allah zat nyang teuga. Nyan ureuëng carông, nyan Allah zat nyang carông. Nyan gobnyan na, nyan Allah na. Itu adalah mumasalah fil ismi. Adapun mumasalah fil hakiki ataupun fil zat, nyan Allah nyang na, karena hana sifeuet hana, nyan gobnyan na, karena hana lé sifeuet hana. Nyan Allah carông, karena bak Allah hana bodoh, nyan gobnyan ureuëng carông, karena bak gobnyan ka gadôh bodoh, dan seterusnya. Jadi, hana dua boh nyang sama. Wa idza lazima ajzuhuma ma'an, meunyoe dua mantong posisi lemah, apabila nyatalah lemah keduanya dengan secara ittihad fi hadzal mumkin, lazima ajzuhuma kadzalika fi sairil mumkinat. Kalau satu benda dengan kesepakatan dinyatakan lemah, bak benda nyang laén lagée nyan pula. Pakon? Li adamil faraq bainaha. Antara mungkin dengan mungkin meusigitu hana parak. Meunyoe meunan, Allah Taala neupeugét keumeun ngon neupeugét langét. Oke, na beda Allah Taala bak neupeugét? Hana. Geutanyoe teutap beda, peugét barang rayeuk ngon peugét barang ubeut beda. Teunaga nyang taneugrak benda 50 kilo bak tacok sikap akan rayeuk, teunaga bak neuneuk tijik umpama sineuk bumbon taneuk ap hana tacok lagée rayeuk, sama dengan geutanyoe adalah na farqun. Meunyoe meunan apabila memang imkinan mumkinat nyan haék, nyang laén juga sama pula karena hana beda. Wa dzalika mustalzimun listihalati wujudil hawadis. Ujong karena meunyoe haék peugét pakri seucara berdua, dan satu ka leumah, nyang laén juga leumah. Meunyoe taneuk peugah leumoh Tuhan haék peugét sapeue, nyan akan meulazimkan akan mustahil wujud hawadis kulliha. Hana sapeue na daripada alam, taneuk nyatakan hana sapeue na, wal musyahadah taqtadi butlani dzalika darurah. Taneuk peugah hana, peutih lakai na. Baroe lagée nyoe, singoh lagée nyoe, lusa lagée nyoe, laén lusa lam neuku. Taneuk peugah hana alam hai patéh di lam pandangan seucara keunyataan. Apabila lagée nyoe memang untuk tabuktikan Allah Taala harôh ahad dalam posisi Allah wujud, meunyoe nan wujud Allah bukan hanya sekadar tamaklumi dan tayakini wujud, tetapi wajib tamaklumi dan tayakini adalah wujud nyang memang pakriban wujud nyang na bak Allah. Sehingga meunyoe meunan, geutanyoe meyakini Tuhan na dua tahap. Yang pertama mengaku na, dan yang kedua mengaku kiban na. Adak makrifah kan meunan cit. Awaluddin ma'rifatullah nangko. Geupeugah di takrif makrifah, walaupun hana lam masalah nyang ka geutanyoe beuet-beuet. Dan geupeugah takrif makrifah, i'tiqadun jazimun. Alheuh nyan geutamah ujong, muwafiqun lil haqqi nangko. Seukira i'tiqadun jazimun mantong sudah cukup. Keyakinan nyang hana lé sedikit pun ragu, itu sudah tauhid. Hana muwafiqul lil haqqi. Sama dengan ureuëng Yahudi nyang seumah, ureuëng Yahudi nyang akui Allah Taala na dan Aneuëk Tuhan na, nyan jazimun bak ureuëng nyan nangko. Jazim nyan nangko. Tareupah lagée raya taneuk peugah Isa kon Aneuëk Tuhan, hai batéh. Dan jiyakin biet-biet nyang bahwa Isa itu adalah Aneuëk Tuhan nangko. Bahkan na yakin Isa itu Allah nangko. Nyan jazim bak ureuëng nyan nangko. Tapi jazim tersebut hana muwafiqul lil haq. Kenyataan ka meunan nangko. Meunyoe meunan, dalam kalimat makna makrifah, sampai ujong takrif makrifah, sikhan untuk peujeuet keu ureuëng mukmin, sikhan untuk bék peujeuet keu desya nangko. I'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq, nyak jeuet keu ureuëng mukmin. An dalilen nyak bék keu jeuet keu ureuëng maksiat nangko. Makna nyang jeuet keu ureuëng mukmin, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Yakin Allah na, yakin. Yakin Allah teuga, yakin. Yakin Allah carông, carông, yakin. Kiban na nyang na bak Allah. Ha, nyoe muwafiqul lil haq. Ada dah peugah bunoe. Na nyang na bak Allah kon kareuna ka gadôh na. Na nyang na bak Allah kon kareuna na bahan. Na nyang na bak Allah kon kareuna na ureuëng peujeuet. Na nyang na bak Allah kon kareuna meuikat ngon teumpat. Nyoe meunan na Tuhan, na. Na, na, hana zameun, na, na, hana teumpat, na, na, hana kaifiat, na, na, hana memang warna. Nyoe meunan na bak Tuhan, nyoe. Kiban, nyoe han geutudôh lé. Na hana teumpat, kiban, nyoe hana geubri tanyong. Na hana potongan, kiban. Karena geutuntut bak agama, kon geuyue meuiman keupada na Tuhan, beutateuoh kiban Tuhan nyang ka tameuiman. Meunyoe meunan nyang geularang lé agama, bék tajari kiban Tuhan nyang hana sa ngon alam. Peue cit adalah geuyue cari kiban Allah bék sa ngon alam. Nyoe geuyue lagoe. Tacari Allah bék sa ngon alam geuyue. Allah nyang ka hana lé sa ngon alam, geutanyong, kiban Tuhan nyang hana sa ngon alam. Nyoe nyang geutam. Jadi bék kira-kira salah analisa, bék troh keunan tanyong, kana nyang ka cari Tuhan kiban nangko. Kan nangko. Geutuntut bak agama bék na sa Allah ngon alam, geuyue. Ka ék tapisah, hana zameun, hana teumpat, hana potongan, hana, hana, hana. Ka habéh yakin mandum, ubé na dan na alam, ka habéh gadôh, ka habéh gadôh. Nyoe nan Tuhan nyang kiban, nyoe nyang geutôb. Nyoe wala tafakkaru fi dzati. Meunyoe meunan lé geutanyoe adalah hana geutuntut peukiban Tuhan nyang ka hana sa ngon alam, cuma tuntut lé geutanyoe beutayakin kiban tatuntut sehingga Allah bék sa ngon alam. Apabila tanda-tanda alam tamaklumi, baru tateupeue lé geutanyoe, tacari ilée teuh tanda alam. Ubé na tanda alam ka tamaklumi, meunyoe meunan na alam diikot deungon tanda. Lalu na Allah bék na tanda nyan. Barô geukheun adalah i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haq. Nyoe meunan, nyoe meunan, huwa mu'minun. Sudah man, geutamah an dalilin nangko. Nyoe teuh geutanyoe hanjeuet taklid lam tauhid. Walaupun khilaf nyang muktamad ureuëng taklid sah iman nangko. Tapi sah iman adalah posisi asi. Apabila watée meurunoe na watée, apabila watée tameurunoe item jeuet, apabila watée meurunoe na ureuëng peurunoe, ban lhée peue hana, meunyoe watée meurunoe jeuet, hana watée meurunoe. Watée tameurunoe na watée, kira-kira kon kira-kira hai beudôh lam tika lé pih, hana tanyong. Apabila tameurunoe na pat tanyong, nyoe meunyoe hana tatinggai lhée peue nyoe asi. Jadi meunyoe taneuk cok garéh rayeuk, ureuëng Aceh padit persen mukmin nangko? 99 dah keuliek ilée nangko. Tapi nyang maksiat padit persen nangko? Nah, kan balek dah nangko. Jadi 99 persen dah takheun ureuëng Aceh mukmin nangko. Tapi mungkin ada akan dum na 89 maksiat nangko. Cuma teuntèe nyang maksiat-maksiat keudéh, nyang penting mukmin kan. Ya, ya, laén bab nangko. Laén bab nangko ya. Hai nyan keuh, tapi padit na ureuëng tu asai ka na ibi seudeukah ilong ka jeuet, tapi teuntèe tangieng droe bakal le nangko kan. Ada meudeh lagèe le keudeh ilong bukan beuleu cit, karena manusia nyoe hana nyang item nyoe na leumui sa leumui dua, cok leumui dua, hana ureuëng nangko. Meunyoe na seunang, na susah, hana tatem bak susah. Walaupun dalam sifeuet ka geupeugah geutanyoe dalam agama sunat isar. Jok keu gob ilèe nangko. Nyoe sifeuet agama nangko. Tapi bak masa geutanyoe padit na, meunyoe memang dua boh bungkôh, enteuk ya jok pakri. Jok keu ureuëng laén ilèe. Padit droe na kon hana nangko. Beda dengan ahli sufah ilèe kan. Watèe Rasulullah dan watèe Rasulullah, jok keudeh ilèe. Jok keudeh ilèe. Sehingga 30 droe lam sahabat nyang keuneuk habéh umu, troh gisa bak ureuëng sot ka habéh umu geuh. Dan neuk mita bak nyoe di droe na nangko. Di droe teutan nangko. Pakon keu jeuet meunyoe na lagèe nyan ubé mungken hana meurumpok sapeue-sapeue disebabkan karena adalah hana mungken wujud karena nyoe teutap nyang sama. Apabila memang bateue demikian, wa idza stabana wujubu ajzihima ma'an ma'al ittifaq ala mumkin wahid. Meunyoe deungon cara kebersamaan hana mungken, kana ma'al ikhtilaf fihi ala sabilil iltidad aula. Meunyoe enteuk meusigoe rhot keu leumoh, enteuk pisah-pisah leubeh leumoh nangko. Maka deungon sendiri jih, leumoh enteuk meusigoe sulet, leumoh enteuk pisah-pisah hana mungken. Óh ujong jih meunyoe leumoh hana alam, keunyataan alam kana, fatabayyana wujubu wahdaniyati Maulana wa Azz, maka mustilah wajib Allah Taala bersifat dengan wahdaniyah, pat wajib fi dzatihi, wa fi sifatihi, dan wa fi af'alih. Beuntuk adalah ahad bak zat lagèe nyang ka tabicara meunoe kon, beuntuk ahad bak sifat lagèe nyang kana, dan beuntuk ahad pada af'al lagèe nyang kana. Artinya, ahad zat kiban, ahad sifat kiban, ahad af'al kiban. Meusapat lhèe boh ahad zat sifat, barô geukheun adalah muwahhid. Wa hadza Bicah tulisan ku puatan ke? Wa hadza? Wa bihadza? Oh, wa bihadza niko. Wa bihadza ta'rifu alla asra li qudratina fi syai'in min af'alina al-ikhtiyariyah, ka harakatina, wa sakatanina, wa qiyamina, wa qu'udina, wa masyina, wa nahwiha, bal jami'u dzalik makhluqun li Maulana Jalla wa Azza bila wasithah. Dengan uraian, dengan penjelasan nyang ka lheueh na dari pertama sampai inoe, mendapatlah kesimpulan kepada geutanyoe, alla asra li qudratina. Sedikit pun tidak akan membawa bekas kudrah geutanyoe nyang hadisah, pat hana bekas kudrah geutanyoe, fi syai'in min af'alina. Seluruh pekerjaan yang merupakan buet nyang bansa ikhtiari, Teungku. Karena nyang keunong taklif enteuk kepada ikhtiari. Benda dan pekerjaan nyang sengaja tapeugét, takoh putôh, tatot tutong, taplè leupie, tamakheun keunyang dan seterus jih, nyan sama dengan kudrah-kudrah hadisah dapat tamaklumi, bandum-bandum jih pakri, la ta'sira ataupun la asra. Toh cuntoh nyang kira-kira jih adalah kudrah hadisah nyang bansa ikhtiariyah, harakatina. Sengaja mengangkat tangan. Demikian pula sengaja adalah diam, sengaja bangun, sengaja duduk, sengaja berjalan, dan memang selanjut jih, tetapi meudong, meuduek, meuéh, dumpeue-dumpeue jih, jami'u dzalika makhluqul li Maulana Jalla wa Azza. Bandum neupeujeuet, inilah makna, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah peujeuet geutanyoe dan Allah peujeuet buet geutanyoe. Tetapi Allah peujeuet geutanyoe dan Allah peujeuet buet bila wasithah. Makna bila wasithah, hana payah pakai perantara. Nyoe alat neupeugét, hana payah pakai perantara. Nyoe kira-kira keu peudalin neupeugét, hana payah pakai perantara. Meunyoe nan, "Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun," tulisan memang meunan, tetapi bék tayakin bila neupeugét lé Allah adalah neukheun sikrek, "Kun fayakun." Meunyoe nyan nyang neukheun lé Allah Taala, sebelum neupeujeuet, payah neupeugét ilée, keuh sikrek. Neupeugét nun sineuk. Alheuh nyan neukheun sigoe teuk, kun, Teungku. Kon neukheun, peusapat ilée keuh ngon nun, Teungku. Meunyoe neupeugét lé Allah Taala, keuh sikrek, nun saboh, neupeusapat keuh ngon nun, barô neukheun kun. Nyoe sudah wasithah, Teungku. Man peue cit? Dan bandum nyoe nyang ka maklum, Teungku. Peue cit geupeugét maklum, itulah sur'ah ijad. Watée geupeugét sur'ah ijad, bék teugambar nyang bahwa dub sur'ah nyan juga Allah meuijad. Nyan Allah neuneuk seumeugét hana batas, tajam that Tuhan seumeugét. Dit na tajam, dub tajam kon, nyoe pih hanjeuet, Teungku. Karena dit tajam kon, yo gohlom troh bak nun, awai meuturi, awai duit, keuh lé bacut. Kun. Meunyoe hana keuh, hana peue kheun lé. Bék na keuh beumeuteumé ngon nun, hana peue kheun, Teungku. Jadi, kun. Cepat, ubé cepat, tapi adalah nun itu sesudah na keuh. Nyoe nan Allah Taala na bianjoh beuôt trép detik dunai pajoh. Nyan pih hanjeuet, Teungku. Meunyoe nan peue cit kheun sur'ah ijad sebagai adalah misil, contoh kecepatan. Lagée cepat kalimah kun meunan cepat, meunyoe ka lagée keu asli, Teungku. Nyan maklum bak geutanyoe beuet meunyoe Zaidun kal asad, Teungku. Beugaki-gaki peuet beujih-jih lagée, hana mungken kali ka kon kat, Teungku. Nyan ka baroe kheun tasybih balek kheun, Teungku. Zaidun asadun kheun, Teungku. Jih ka tasybih balek teuma, Teungku. Ha, jadi, pakon Zaidun kal asad, Allah Taala neuseumeujeuet hana bataih, lagée kiban hana bataih, lagée hana ceue cepat, hana ceue bataih lafai kun. Nyoe nan dub nan keu treb Tuhan seumeujeuet. Nyoe hanjeuet, Teungku. Lagée geupeugét cuntoh lam kitab geutanyoe, Allah meututoe hana huruf, hana suara, hana lafaz, hana, hana, hana. Geupeugét kiban atra nyan hana, ka hadisin nafsi. Lagée bisikan até, Teungku. Bisikan até, taneuk hôi sidroe ureuëng yoh lam teumeupuak ngon geutanyoe. Hinoe kon ka tapreh, nyan tatroh keunoe lôn tanyong, ho neuneuk jak. Paih troh tanyoe, ho neulangkah. Nyan ho neulangkah bunoe, inilah kira-kira nyang droe kalam bakri atra bunoe. Nyoe kon kalam, nyoe peudeuh kalam. Meunyoe meunan, Allah Taala lagée bisikan até, ho neuneuk jak lam até na meutakot, minét, minét, minét barô troh, lagée nyan tutoe Tuhan, kon. Peue cit sama-sama hana huruf, yusamma kalaman. Huruf hana geukheun kalam. Kon sadub treb kalam hana huruf bak manusia, lagée kalam hana huruf bak Allah. Nyan jeuet, Teungku. Jadi, sikarat sama, Teungku. Ha, jadi meunyoe meunan adalah gerak-gerik geutanyoe dum mandum makhlukul li Maulana Jalla wa Azza. Meunyoe meunan adalah jeuet buet Allah peujeuet, jeuet keureuja Allah peujeuet, peukeurjaan nyang ka lheueh jeuet bak soe geukalon buet nyang ka jeuet. Peue teuma buet nyang ka jeuet, putôh takue gob bak soe, bak jaroe geutanyoe. Geukheun teuk buet geutanyoe. Tutong rumoh gob pakri, bak apui geutanyoe mat, geutanyoe teut, geukheun teuk geutanyoe teut nangko. Maka sama dengan jih adalah bak buet nyang ka jeuet geungieng na meudaleh ngon geutanyoe, seucara akai geukheun buet ureuëng nangko. Jadi meunyoe ka trok bak tingkat menyatu Allah Taala dengan alam, ha, nyoe hai tem lé nangko. Pakon? Karena Allah peujeuet buet dan Allah Taala peujeuet buet nyang ka jeuet. Bak buet nyang ka jeuet na Allah, bak peujeuet buet Allah, nyoe hai tem nangko. Hai tem nangko. Pakon? Karena Allah nyang peujeuet dengan adalah taksir kudrah, sedangkan adalah barang nyang ka jeuet itu adalah semudian jih teumpat takluk kudrah. Meunyoe item menyatu, ittihadlah antara qadim dengan hadis. Qadim adalah wujud lil zat, sedangkan hadis wujud lil ijad. Dua benda yang berlawanan sama dengan adalah istihalah, mustahil kemudian dia tersentuh, apalagi mustahil akan terjadi kira-kira akan menyatu. Meunyoe meunan, nyang peujeuet buet Allah Taala, ngon peue neupeujeuet? Ngon sifeuet kudrah nangko. Peudeuh buet Allah Taala, ngon peue neupeudeuh? Ngon sifeuet kudrah nangko. Ngon sifeuet kudrah neupeujeuet, teutapi hana pisah zat. Kon ngon zat jeuet buet nangko. Meunyoe ngon zat Allah jeuet buet, deungon wujud Allah wujud keureuja, deungon wujud Allah wujud alam, nyoe pih hanjeuet cit. Pakon meunyoe ngon wujud Allah wujud alam hanjeuet? Karena Allah wujud, alam pih wujud. Sama dengan meunyoe kon kadim alam, hadis Allah nangko. Tapi peue cit jeuet alam kon deungon wujud Allah, jeuet alam bil ijad. Ngon neupeujeuet nangko. Meunyoe nan laén Allah, laén kudrah nangko. Laén Allah, laén kudrah nangko. Allah menunjukkan kepada zati, kudrah menunjukkan kepada sifati. Ah, meutuléh lam kitab nyang meurunoe-runoe, la hiya huwa, wa la hiya ghairuh. Sifat itu bukan zat. Tapi pula sifat itu tidak lain daripada zat nangko. Meunyoe takheun sifeuet kon zat sama dengan Allah, Allah, kudrah, kudrah. Meunyoe geukheun sifeuet hai tem leukang ngon zat, artinya Allah itulah kudrah, Allah itulah kudrah, itulah Allah nangko. Ha, nyan pih hék di sini nangko. Meunyoe nan, até jatuh bak sidroe buet nyang teuh kudrah, nyang teuh Allah nangko. Sehingga dalam kitab geutuléh, la hiya huwa, kira-kira min haitsu ta'aquli. Wa la hiya ghairuh min haitsu wuqu'i. Allah kon kudrah, Allah kon ilmu, Allah kon sama' basar. Min haitsu ta'aquli. Até tapike, teuh Allah, zatun pulin, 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 pulin. Teuh kemudian nyang kudrah, nyoe ban. Muphom kudrah lam ulée geutanyoe ngon muphom Allah, beda. Nyoe beda nangko. Até kheun Allah, nyoe ban muphom tu. Ma'budun bihaq. Até kheun kudrah, saboh sifeuet nyang ék taksir. Nyoe adalah geukheun dalam ta'aquli. Min haitsu ta'aquli beda. Min haitsu wuqu'i. Bék tapuwoe bak Tuhan tapi barang hana meuteumpat, bék hana taeu nangko. Tapuwoe bak geutanyoe teuh. Saka ngon maméh na laén nangko. Laén. Takheun cok maméh, muphom nyoe. Takheun saka nyang ban muphom nangko. Jadi saka kon maméh, maméh kon saka min haitsu ta'aquli. Até taboh lam ie. Nyan ka wuqu'i teuma nangko. Kureueng maméh peugah ie lé ureueng peugah kupi nyoe. Peue takheun? Satu daripada dua takheun nangko. Mé nyak maméh bacut teuk, po trai mé nangko. Maméh mantong mé hana mé saka. Takheun teuk ka mé saka, saka mantong mé hana mé maméh. Ha, nyoe ka min haitsu wuqu'i nangko. Ha, nyoe nan, até Allah neupeujeuet alam, hinan kudrah Allah na, Allah pih na nangko. Hana mungken kira-kira kudrah mantong pri Allah, hana mungken Allah mantong hana kudrah nangko. Min haitsu wuqu'i nangko. Jadi, la hiya huwa min haitsu ta'aquli, wa la hiya ghairuh min haitsu wuqu'i nangko. Meunyoe han, trép ujong tu bakri. Salah saboh daripada paham nyang salah dalam tauhid, yaitu paham adalah jeuet alam dengan wujud Allah nangko. Nyoe salah nangko. Pakon? Karena ujong tu kadim alam atau hadis Allah Taala nangko. Makna bila wasithah hana sapeue na alat, hana payah sapeue. Ha, kemudian terus, wa qudratuna aidan mislu dzalik. Wa qudratuna aidan mislu dzalika. 'ardu makhluqin li Maulana jalla wa 'az, tuqarinu tilkal af'al al-ikhtiyariyah. Kemudian kudrah geutanyoe nyang hadisah, itu lagée nyan cit makna jih. Peue makna dia? Itu saboh sifeuet makhluk nyang neupeugét bagi Maulana Jalla wa Azza. Neupeugét lé Allah Taala bak geutanyoe saboh sifeuet nyang deungon sifeuet nyan kira-kira tuqarinu tilkal af'al. Neupeuteupeue lé Allah Taala deungon buet nyan nyang bansa ikhtiari. Lalu kemudian itulah Allah Taala neupeuteupeue lé Allah Taala deungon atra nyan, sehingga jadilah buet tersebut adalah indahu kon bihi, Teungku. Keubeuna lam kitab tuléh, Teungku. Jadilah buet nyan indahu, kon adalah bihi. Watée teupéh apui ngon beunda, jadilah tutong. Artinya, dibinéh apui tutong, kon tutong deungon apui, Teungku. Dibinéh tutong, hinan neupeujeuet apui lé Allah Taala meunyoe nan, peujeuet apui Allah, peujeuet tutong Allah, peuteupéh apui deungon beunda Allah, peututong lheueh teupéh Allah Taala, Teungku. Man pakon cit nantang takheun tutong ngon apui, karena adalah indahu, óh ka apui nyan toe ngon beunda, deungon catatan bék na manék. Meunyoe na manék, adakala manék hissi, adakala manék maknawi. Manék maknawi han Lut takue Nabi Ismail, manék maknawi, Teungku. Allah Taala memang neukheun adalah la taqta'. Sedangkan Nabi Ibrahim neukheun iqta', Teungku. Manék maknawi Allah ka tham, hai sikin bék Lut. Adakala manék hissi, Teungku. Manék hissi, watée keuneuk peugét kuéh, bak pisang udeb geupeugét keu peunan keu lungkée, Teungku. Han tutong, Teungku. Takoh kayée ban-ban udeb, tapuwoe aju keu dapu keu binéh breueh, binéh breueh leumo, Teungku. Hana peue tatot, Teungku, lé apui, Teungku. Apui-apui, tapi manék, Teungku. Meunyoe meunan adalah baroe jitem adalah cukup syarat, ka meurumpok satu deungon laén, beunda ka meurumpok deungon beunda nyang tutong, dan keumudian Allah Taala bak watée nyan neupeututong. Kon hana sanggob Allah kira-kira neupeututong bila hana cukup atra nyan. Allah hana peututong. Pakon neupeugét meunan lé Tuhan? Nyak tateupat tanda pajan tutong. Seukira bék neupeugét meunan lé Tuhan, tapeugét breueh leumo na meucék u thon dia peutahon ke? Tateukeudi nyoe ikoh bak u limong bak lampôh, Teungku. Nyoe tapeutahon keu breueh potran ke? U udeb na peutahon ke? Pakon? Tateupeue han tutong, Teungku. Tapi seukira memang bak u keu breueh, nyang udeb hana tabeuh, Teungku. Nyak mangat tatanda, meunyoe keuneuk teut nyang tho ka mita. Meunyoe keuneuk peugét bak ureuëng meukawen nyang pucok kacok keu meunan kan? Itulah neupeugét Tuhan nyak pat tanda, Teungku. Ha, meunyoe meunan, neupeugét tanda asbab di Allah nyak mudah keureuja bak manusia. Bukan dalam arti Allah Taala han ék neupeututong ôn udeb. Nyak mangat tanda bagi tanyoe, Teungku. Ha, inilah makna jih kudrah geutanyoe lagée nyan cit mandum neupeujeuet lé Allah Taala deungon buet nyang bansa ikhtiariyah. Alheuh nyan, "Wa tata'allaqu biha min ghairi ta'sirin laha fi syai'in min dzalika aslan." Dan tidak akan terikat dengan dia kudrah hadisah daripada min ghairi ta'sirin laha. Dan kemudian wa tata'allaqu biha, terkaitlah kudrah ikhtiariyah, kudrah hadisah nyang ikhtiari dengan dia mumkinat, tetapi teuikat-teuikat hana taksir baginya jih. Teupéh-teupéh kudrah, tapi bri beukas bagi kira-kira barang nyang meunyangkot deungon hadisah, deungon sigala mumkinat, hana, pat hana sangkot, hana taksir kudrah hadisah nyang bansa ikhtiari, fi syai'im min dzalika aslan. Peue cit nyang beurlaku? Wa innama ajrallahu ta'ala al-'adah. Cuma Allah mempernampakkan kebiasaannya, adat. Keupeue neupeugah adat? Nyak teudapat tanda. Peue atra jih adat? Ay yakhluqa inda dzalikal qudrah la biha. Neupeujeuet lé Allah Taala beukas bak buet nyan, inda dzalikal qudrah, bak watée ka tatot neupeujeuet tutong lé Tuhan, tapi la biha. Peue atra nyang neupeugét? Ma syaa minal af'ali. Kri nyang galak. Apabila neuneuk peututong, neupeututong, hana neuneuk peututong, hana neupeututong lé Allah Taala. Apabila demikian, wa ja'alallahu subhanahu wa ta'ala wujuda tilkal qudrati muqarinah lil fi'li syartan fi wujubit taklifi. Neupeugét lé Allah Taala akan demikian, penyebab beuna takluk kudrah hadisah, beuna usaha, lalu usaha nyan juga beumiikut sertakan deungon buet, ka reuncana taneuk teut broh, tamé kéh, tamé apui, tateut bak watée kon teungoh bulut. Nyan neupeugét lé Allah Taala sebagai syarat fi wujubit taklif. Syarat wujud taklif. Karena geutanyoe neuyue nyoe, neuyue nyoe, neuyue nyoe, neutham nyoe, neutham nyoe. Meunyoe meunan, untuk nyak meuteumé taklif barang nyang neuyue tapeubuet, barang nyang neutham tapiôh, maka neupeugét lé Allah Taala deungon syarat lahé meuikat deungon adalah asbab nyang na bak manusia. Kemudian, wa hadzal iqtiranu wa ta'alluqu li hadzihil qudratil hadisah bitilkal af'al min ghairi ta'sirin laha aslan huwal musamma fil istilah wa fi syara' bil kasab. Nyang geukheun dalam istilah agama dan nyang geukheun deungon istilah ureuëng usulin adalah geukheun nyang toh kasbi, itulah peusapat kudrah hadisah. Peusapat adalah kudrah nyang baharu deungon buet, keunong deungon taklif, seucara akai takheun buet ureuëng nyan, geukheun teuk meunyoe nan neubri pahala ateueh bak geutanyoe na deuh useuha geutanyoe. Neubri seksa seucara adalah kalon na deuh useuha geutanyoe. Dan useuha nyoe pih diakui lé manusia, diakui lé agama, lé agama geuakui nyan sibagai adalah penyebab, dan di akhirat singoh diakui memang lé manusia sendiri mengakui. Singoh, "Ma salakakum fi saqar?" Hana jaweueb karena droeneuh hana neuiradah. Pajeuet lam neuraka, hana neuiradah lôn lam syeuruga, Tuhan. Meusidroe hana tukang jaweueb. Teutapi nyang mereka itu jawab pakri, "Ma salakakum fi saqar?" Jawaban, "Lam naku minal musalli." Hana seumayang. Jadi, meunyoe nan, mengakulah. Apabila pakon keu mengaku, karena asbab ka neupeugét lé Allah Taala sebagai jalan untuk nyang meureumpok taklif. Wal iktisabu wa bihasab ibna bil kasbi wal iktisab. Wa bihasabihi tudaful af'al ilal ibad. Dan menurut kiban keuh brat, hana brat, geuhon, hana geuhon, wa bihasabihi, dengan menurut kerja, menurut ringan dan berat, tudaful af'alu, memandang kepada nyoe keuh geuidafah buet nyoe ilal adati. Toh contoh, ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Dalam arti ma kasabat wa 'alaiha maktasabat, seakan-akan pada manusia itu na punya program. Pada manusia itu adalah pilihan sendiri, tetapi adalah laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Nyang gét meuteumé keuntungan, nyang hana gét juga meuteumé juga memang balasan. Nyan makna pakri, nyoe kon teupaham nyang bahwa jih peugét reuncana untuk keureuja dan jih peugét reuncana untuk piôh. Walaupun ayat nyoe memang óh tangieng sang-sang payah tapeugét program manusia peunoh sendiri, anté takalon bak peue laén, barang nyang neujok lé Allah Taala keupada gata nyang buet jroh, fahuwa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Meunyoe baya jih, meunyoe meuteumé ateueh taat, nyan adalah minallah. Meunyoe teumeurumpok di ateueh brok, nyan min nafsi, na buet gata. Anté deungon ayat nyan bak manusia juga na buet, tapi nyang brok-brok. Ayat nyoe kon untuk peugah droe buet, ayat nyoe peugah untuk adab buet-buet nangko. Ma asabaka min musibat, min sayyi'atin famin nafsik, wa ma asabaka min hasanatin faminallah nangko. Nyoe ayat nyoe kon ayat peugét keujadian, teutapi ayat nyoe peunyata huköm di ateueh keujadian nangko. Anté teujadi buet bak buet gét pakri, tapeugah teuk nyoe atra Allah. Anté teujadi buet nyang brok, payah tapeugah nyoe atra lôn nangko. Nyan tutoe nyang ka neumeututoe lé ureuëng-ureuëng peugah haba. Beu nyang ka lôn sampai nangko nyang jroh-jroh nyan minallah, meunyoe salah, salah lôn nangko. Nyan bék tapaham, di gobnyan ka gawi na buet droe geuh. Nyan ayat nyan nyang kheun ayat adab nangko. Ayat adab nangko, kon ayat peugah droe buet nyang gét atra Allah, nyang salah program gobnyan nangko. Tetapi ayat tersebut adalah ayat adabun. Kon ayat peugah adalah wuku' nafsul amri kejadian. Wa ammal ikhtira'u wal ijadu, adapun ikhtira' dan ijad, fahuwa min khawasi Maulana Jalla wa Azz. La yusyarikuhu fihi min samin, la yusyarikuhu fihi man siwahu. Ante lheueh? Oh, nyan inoe hana nangko. Hana, hana inoe. Syai'un na tabon. Wa ammal ikhtira'u wal ijadu fahuwa min khawasi Maulana Jalla wa Azza. Wa la yusyarikuhu fihi syai'un. Ah, inoe min nangko. Syai'un kan? Syai'un siwahu, beutôi nangko, tabaraka wa ta'ala. Adapun yang menyangkut dengan Kon peujeuet. Peucit, nyan adalah ikhtira' dan ijad. Laén ijad, laén takhlék niko. Ijad adalah menjadikan, sedangkan takhlék adalah mempernampakkan. Apabila mempernampakkan dengan takhlék, maka ayat khalaqallah samawati wal ard sama dengan mempernampakkan, bukan menjadikan. Kalau memang Allah menjadikan alam dengan fi sittati ayyam, sama dengan kerja Allah itu adalah terbatas. Sa, dua, limong, nam uroe baru lheueh. Tapi adapun adalah khalqi, mempernampakkan, sama dengan antara geutanyoe ngon Nabi Adam, aneuk miet nyang lahé beuklam ngon Nabi Adam, sigoe niko. Cuma adalah padum na treb ka Nabiullah Adam di likot ka ribuan tahun, aneuk miet baru lahé beuklam. Nyan sama dengan di jih pasti, nyan khalaqa. Menurut watée peudeuh niko. Soe carông sigoe geupeuteubiet kueh mandum beu geupeugöt lam arak kupi ngon geupeuteubiet menurut keperluan niko. Tanda ureuëng meukat kupi carông kiban. Ureuëng meukat eungkôt juga demikian niko. Watée geupuwoe eungkôt na dua boh tông rayeuk mandum geuruwah mandum niko. Hana carông niko. Lhée boh teuk sagai teungku. Teuk lhée boh teuk. Tajak keunoe nyoe sat-sat tangieng nyoe. Hana lagée keu nyan. Ujak meunoe beungoh pih lhée boh, jak seupôt pih lhée boh. Laén niko nyan. Meunyoe beungoh phon tapeuteubiet ban bina kueh, enteuk seupôt ka ancô ngon mat lé ureuëng niko. Hana cocok niko. Jadi begitulah Allah neupeulahé, idroe keu musém nyoe nyang cocok. Idroe keu musém nyoe nyang cocok. Idroe keu musém nyoe nyang cocok. Maka sama dengan neupeuteubiet manusia lé Allah Taala sesuai dengan teupeu Tuhan meunurot zaman nyan, nyan ureuëng peureulée niko. Meunurot zaman ukeue nyan ureuëng peureulée. Hanjeuet takheun bangai ureuëng awai carông geutanyoe niko. Hanjeuet niko, bak watée awai ureuëng teuga hana peureulée RBT niko. Bak awai ureuëng ék geuplah bayée ngon bijôh hana peureulée senso niko. Jinoe hai niko. Jadi hanjeuet taulah carông ureuëng jinoe bangai ureuëng awai niko. Ureuëng awai hanjeuet geupeugah kapai. Keupeue peugah kapai ngon teumpat ék jak Nabi Adam, ipat iho India, iho ka Mekah jak kan? Kan ngon teumpat jak Nabi Adam kan? Ha, jinoe hina rumoh meuseujid hai tajak hana RBT niko. Meunan cit hana carông Indonesia hana peugah kapai, hana peureulée niko. Pajan peureulée baru lahé Habibie niko. Inilah kira-kira jih Allah Taala mempernampakkan adalah peue nyang neupeugöt lé Allah, itulah nyang meunurot sesuai dengan alam. Meunyoe meunan, secara umum meunan, secara pribadi meunan niko. Secara umum meunan, secara pribadi, pakon droeneuh jih ubé deh, pakon droeneuh nyoe ubé noe, pakon geutanyoe ubé noe, ban lhée na pat pakék niko. Ban lhée na pat pakék. Meunyoe keuneuk pakék dikeue meuseujid u jalan, sorot lampu. Meunyoe keuneuk pakék di dalam, bacut teuk ubeuet nibak sorot. Até lam kama Teungku Bileue. Ubeuet lah, meunyoe ubé sorot tapasang inoe, han teungeut Teungku Bileue niko. Nyoe na niko. Tapeugöt bola Teungku Bileue u sorot, hana deuh jalan niko. Jadi bandum göt niko. Geutanyoe ubé noe neubi lé Allah, teunaga pakék keunan. Geutanyoe ubeuet lom poma, teunaga pakék keunan. Neubi lé Allah Taala ubé lampu bak tu bak kri, sorot raya. Nyan tacok bola nyan tamé keu geutanyoe hanjeuet, nyan tapeuhi tu geutanyoe bak kri hanjeuet niko. Ya. Itu, begitulah kira-kira ahli Allah Taala niko. Jameun bibit raya teungku, bukon ureuëng bloe seb niko. Jinoe bibit raya toko, leubeh barang hana soe pakék niko. Jadi sedangkan ikhtira' dan ijad itu fahuwa min khawasi Maulana Jalla wa Azz. Itu khusus hak Tuhan, hak prerogatif Allah. La yusyarikuhu fihi syai'un siwa. Mubé keuteut hana jampu urusan ureuëng laén niko. Droen Allah, pajan neupeugöt, kiban Allah neupeugöt, keu soe neupeugöt, peue teuma neupeugöt, itu tetap hak Allah Taala. Keupeue cit meunyoe nan neupeugöt lé Allah Taala bak droeneuh nyan? Meunyoe nan teubagi dua. Peujeuet adalah hak Allah Taala. Asbab untuk jeuet geutaklih bak geutanyoe niko. Asbab untuk jeuet meunyoe nan lé Allah Taala geutaklih bak geutanyoe bak kri, neutaklih asbab. Kon neutaklih untuk ijad, untuk wujud. Karena meunyoe neutaklih untuk wujud sama dengan ijad hak geutanyoe. Tapi neutaklih lé Allah Taala untuk asbab wujud, wasail. Meunyoe lam kitab-kitab tasawuf geukheun, "Wa 'alan nas al-qiyam bil asbab." Tugaih geutanyoe jaga, jaga sabab sagai. Allah Taala, "Wa minallahi al-wusulu wa raf'ul hijab." Allah Taala peue atra? Al-wusulu, peutroh lagée heuet geutanyoe, adalah kemudian adalah wa raf'ul hijab. Teuhalang lagée hai geutanyoe nangko. Nyoe musém nyoe, musém geutanyoe nangko. Ka meuteumé peunyakét corona, corona nangko. Tugaih geutanyoe peue teuma nangko? Juga sabab sagai nangko. Lagée nyang ka ituléh nangko. Nyoe teukeudi kana lé nangko. Rhah jaroe, pakai masker, jaga jarak. Puléh dia pakai, wa minallahil wusul. Wa raf'ul hijab, puléh dan hana jadeh keunong, itu kon heuek tanyoe nangko. Pakon putôh asa ureuëng, meutuka buet nangko, buet Tuhan dia pike tanyoe nangko. Tapi meunyoe tugaih droe teuh tapike lé, atoran nyang tugaih tanyoe ka abéh, hana abéh, mantong tinggai teuh. Itulah nyang biasa putôh asa. Antée han meuteumé putôh asa, antée meuteumé rasa angkuh. Pakon antée meuteumé rasa angkuh? Karena teranggap jadi karena kita. Antée han meuteumé juga putôh asa, pakon? Karena gagal di dalam program geutanyoe nangko. Tetapi adalah kita yakini nyang bahwa 'alan nas al-qiyam bil asbab wa minallah al-wusul wa raf'ul hijab. Itu sagai nangko. Wa yusammal abdu indal khalqillahi ta'ala fihi hadhil qudrah wal hadhil qudrah al muqaranah lil fi'li mukhtaran. Wa indama yakhluqu ta'ala fihi al fi'lu mujarradan an muqaranati tilkal qudrati al muhadasati majburan wa muttarra. Kemudian pekerjaan yang terjadi dua, adakala ikhtiariyah, adakala kira-kira jih majburiyah. Bak tajak sengaja tasipak glah gob. Bak tajak adalah meusipak glah nangko. Bak tajak tasinja tasipak meuda tajam aneuk batée. Bak tajak meusipak aneuk batée nangko. Lalu apa nangko? Meunyoe meunan, buet nyang neupeugah lé Teungku disinoe, neupeugah lé Teungku adalah manusia bak watée neupeujeuet lé Allah Taala bak jih kudrah hadisah, dan kudrah hadisah nyan nyang muqaranah bil fi'li, na unsur keusengajaan, bah lôn jak seumayang, bah lôn jak cok atra gob. Dan kemudian, wa indama yakhluqu ta'ala fihil fi'li mujarradan an muqaranati tilkal qudrah al muhadisah majburan. Bak watée neupeujeuet lé Tuhan buet nyan hana sapeue-sapeue na muqaranah deungon kudrah hadisah, bak tajak-jak meurumpok keunong geupeugét geutanyoe adalah majburan wa muttarra. Meunyoe nan, pat beda kira-kira ujong jih mukhtaran ngon majburan? Meunyoe mukhtaran adalah keunong risiko. Meunyoe muttaran hana risiko nangko, nyan sagai nangko. Artinya, tasipak gob, huköm jih risiko. Meusipak gob, huköm jih hana risiko. Nyoe droe buet, beda ngon adat nangko. Pane memang, pane meusipak, isipak keu cit nangko. Ha, nyoe ka laén peukara nangko, ka laén nan nangko. Geutanyoe i rumoh bak tajak-jak umpama. Meusireuek bacut keunong ureuëng duek umpama laén. Adakala mak tuan, adakala peue laén. Ata jamé eu baru sidroe kujak sipak. Kon nangko. Meusireuek ié bak ijak nangko meusipak nangko. Nyoe nyang han puléh aman nyoe nangko. Tapi nyang droe buet geutanyoe satu sisi geukheun muttaran dan satu sisi geukheun mukhtaran. Teupadahh garéh perbedaan. Kalau mukhtaran na ujong. Kalau bak buet salah adalah iqab, kalau bak buet beutôi adalah sawab. Sedangkan muttaran adalah pre nangko. Pre peue? Pre desya bak buet nyan nangko. Risiko na nangko. Ha. Kena biasa risiko nangko. Roh tajép ubat semprot naleueng nangko. Karena toe-toe takeubah ngon ubat sakét pruet nangko. Nyan teuh memang habéh umu pakri na desya, hana desya nangko. Pakon? Karena nyoe muttaran nangko, hinan sagai beda-beda nangko. Sengaja tuwoe lam seumayang lam teungeut, sengaja tinggai seumayang lam lalée nangko. Hana desya bak tinggai seumayang, tapi qadha wajéb, itu keunan jih. Meunyoe nan, inilah makna jih neupeugah lé Tuhan, geutanyoe watée teujadi mukhtaran, meunyoe keubetulan na sifeuet unsur sengaja, dan bak watée mujarrad daripada muqaranah demikian kudrah hadisah, geuboh nan mujbaran wa muttaran. Toh contoh, kal murta'is masalah. Murta'is ureuëng lalée nangko, hana thée sapeue nangko. Teukeujot, meupeubuet. Meunyoe istilah dalam tauhid, meusipak, tasipak batée ngon meusipak batée. Tapoh ngon meupoh, takheun ngon meukheun, teukeujot ngon tapeukeujot nangko. Itu makna jih nangko. Teuma pat taturi teukeujot ngon tapeukeujot, tasipak ngon meusipak. Takalon teuk, alamat neupeugah lé Teungku, wa alamatul muqaranatil qudratil hadisah lima yujadu fi mahalliha tayassuruhu bihasabil adati fi'lan aw tarka. Sebagai bukti dan tanda tentang muqaranah qudrah hadisah lima yujad, Tanda memang nyan ka neupeugét lé Tuhan dan na sengaja, tayassuruhu bihasabil adati fi'lan au tarkan. Agak lumpang buet nyan nangko. Nyan tanda ka neuneuk peujeuet lé Tuhan nangko. Buet nyan ka neuneuk peujeuet lé Tuhan, pat tateupeue. Nyoe peue neupeujeuet buet nyan lé Allah, nyoe ka lôn pula, ka lôn peubuet buet, ka lôn useuha. Peue neupeujeuet buet nyoe lé Tuhan, peue han. Inoe hai tateupeue nangko. Hanya tajaga mantong tanda. Di antara tanda neuneuk peujeuet lé Allah Taala, yaitu peue makna jih, tayassuruhu, mudah. Di na mudah, mudah bihasabil adati, meunurot adat. Peue teuma mudah, adakala nisbah tateumé peubuet, atawa mudah nisbah tateumé tinggai nangko. Bak buet nyang geuyue tinggai, watée tatinggai nyan memang mudah that nangko, hana lah nyan nangko. Bak barang nyang neuyue peubuet lé Tuhan hana geuhon that, memang roh keudroe nangko. Nyan tanda buet nyan ka neuneuk peugét lé Tuhan keupada geutanyoe nangko. Jadi meunyoe nan, taneuk teupeue geutanyoe kira-kira keupeue neupeugét. Keu asoe syeuruga? Keupeue neupeugét keu asoe neuraka? Keupeue neupeugét keu ureuëng seulamat iman watée habéh umu? Keupeue neupeugét keu ureuëng nyang teupluek iman, naudzubillah, watée umu? Nyoe tangieng tanda mantong sagai nangko. Meunyoe tanda neuneuk peugét keu asoe syeuruga, neupeumudah, neupeumudah agama nangko. Peumudah. Artinya hana keunong paksa, hana teubreun-breun, hana teugeuhon-geuhon, hana payah rupah that-that. Meunyoe hana tanyan, hana mangat. Nyoe tanda adalah yusira lahu li amali ahli jannah. Meunyoe seubalek daripada nyan bak kiri nangko, neupeusulét bak kiri nangko. Tayue hana geupatéh, tasah hana geupatéh, ka tuha hana ubah bak kiri. Nyoe tanda geupeugét keu gata nyan nangko. Tapasti droe na asoe neuraka syeuruga, beuet jaroe. Ma baki tajak kheun, tanda na peugét Nabi nangko. Man khuliqa lil jannah yusira lahu li amalil jannah. Wa man khuliqa lin nar yusira lahu li amali ahlin nar nangko. Itanyoe pakri, tanda jeuet. Meukeun nyan tanda keuneuk tamong neuraka. Pakri tanda na nangko. Nyan meunyoe kujong, meunyoe donya nangko. Tanda keuneuk carông. Sunggoh bak sikula hana cabot nangko. Tanda keuneuk carông adalah memang himat dalam belajar nangko. Meunyoe tanda keuneuk beu nangko, keuneuk bangai nangko. Iwoe memang 6 buleuen sithon sigoe nangko, tapi dayah 2 buleuen, 10 buleuen teuk bangai jamaah lam gampông keudeh nangko. Tatanyong treb-treb that sigoe iwoe nangko, hana geubi woe nangko. Padahai jamaah bangai nangko. Ha, nyan tanda keuneuk hana jeuet nangko, cabot lam kelas sabe nangko. Tapi meunyoe tanda keuneuk carông, geupeusan u gampông, alah bèk treb that lôn tinggai peulajaran nangko, jih sabagah nangko. Ha. Man nyang ka u likot takira padroe putra nangko. Ha. Tatanyong di pakon lôn han jeuet, tanda ka jameun ka na nangko. Nyoe nyang tanda, nyang hakikat, ka meusoe nyang jeuet, ka meusoe nyang hana jeuet. Tetapi meusidroe hana ureuëng nyang preh lagée nyang ka meusoe bak Tuhan nangko. Bandum payah tamong di dalam asbab. Jadi keusimpulan nyang takali nangko, tanda buet nyan neuneuk peujeuet keu geutanyoe lé Allah Taala adalah neutaisir buet nyan keu geutanyoe. Meunyoe tanda buet nyan hana neuneuk peujeuet lé Allah Taala keupada geutanyoe, maka buet nyan adalah neupeugét susah, neupeugét payah lé Allah Taala keupada geutanyoe nangko. Inilah wa idrakul farqi baina hatainil halataini daruri likulli aqilin. Untuk taneuk teupeue pat beda dua boh macam teuma nyan, itu daruri, hana payah meupeugah pih. Ban tapeugah nyan, kalon tapeugah ka muphom bak ureuëng nangko. Keusoe, asai na tapiké peugét analisa, kama anna syara' jaa bil isbatil halataini. Sebagaimana agama cit neupeukeurika lé Nabi deungon na dua peue, na mudah, na payah. Kemudian, wa tafaddala bi isqatit taklif fi halati tsaniyah, wa hiya halatul jabri dunal ula. Cuma beda pakri ban dua pat neupeujeuet lé Allah Taala, tanda jih pakri lé Allah Subhanahu wa Taala ban dua buet neupeujeuet lé Tuhan, tapi risiko hana bak nyang meupeubuet. Tafaddul Allah Taala, neubri keumurahan, neubri keuleubihan, neubri karunia Tuhan, ngon peue neubri, bi isqatit taklifi fi halati tsaniyah. Hana neukira taklif bak surah nyang keudua. Meusipak hana taklif. Meutôb hana taklif. Meutak hana taklif. Meutinggai hana taklif. Hana taklif, hana desya bak meutôb. Teutapi risiko ujong teutap na. Toh nyang kheun hana geuiskat taklif bak watée halah tsaniyah, wa hiya halatul jabri, bak watée ka meupaksa, dunal ula, kon bak watée ikhtiari. Nyoe nan, sengaja tinggai seumayang, risiko. Tuwoe tinggai seumayang, hana risiko. Huköm seumayang nyang ka tinggai, sama-sama payah qada niko. Qala Allahu Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha," ay illa ma taqataha bihasabil adah. Adapun kalimat nyang untuk menunjukkan lagée nyan harôh keujadian jih, ka tapeuriksa lé geutanyoe peue atra nyang ka neupeugah lé Allah Taala, Peue neukheun lé Allah Taala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Neupaksa lé Tuhan bagi sidroe-droe jiwa hana, hanya ubena nyang kiban nyang mudah neukheun. Ayat nyoe adalah kon untuk menyuduhkan adalah taklif kepada nafsul amri, tetapi adalah taklif kepada kaifiat di dalam kerja. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, kon kira-kira kelonggaran kepada fi'lun, tetapi adalah aturan kepada kaifiatil fi'li neukheun. Sidroe ureuëng hana sibok seumayang, antée sibok jeuet tinggai seumayang, nyoe zati kheun. Sidroe ureuëng han ék dong seumayang, dong, han ék dong duek, nyoe kaifiati neukheun. Nyoe nan la yukallifu kaifiat, kon la yukallifu zat. Maka kareuna nyan huköm nyang meurumpok dalam kitab, antée ka geupeugah hana paksa, hana paksa, hana paksa nyang meunyangkot deungon adalah kaifiat, kon hana paksa zat. Ureuëng ka tuha that hana geupaksa puasa deungon imsak, tapi wajéb puasa bil maut. Ureuëng nyang ka lapée that hana geupaksa bil qiyam bak salat, tapi geupadai adalah salat bil qu'ud. Demikian pula pekerjaan-pekerjaan nyang laén. Nyoe nan makna la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, hanjeuet keu alasan nyang bahwa di lôn uroe nyoe gadoh, maka Jumat hana payah keu lôn, kareuna wus'aha ék jak. Hanjeuet neukheun. Demikian pula hal-hal nyang laén. Kemudian Allah Taala neujok barang tersebut kepada manusia, illa wus'aha, ai illa ma fi taqatiha, menurut adat neukheun. Menurut adat, ék nyan lagée nyan, ék na payah jak, la yukallifun. Contoh lom neukheun. Undangan bak khanduri kawin, nyang ka tameurunoe-meurunoe lom fiqah kiban neukheun. Wajéb peunuhi undangan walimatul urus. Bila hinan hana, hana, hana. Mandum hana, na wajéb jak, meugantung ureuëng jak neukheun. Meugantung ureuëng jak neukheun. Taundang bak ma jih abu lam leudeh neukheun. Na musti neujak. Nanti tapareksa kondisi abu kiban neukheun. Meuneuduek hai, hana jak bak lôn. Ha, jadi kesimpulan jih, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, maka takheun lé geutanyoe, nyoe nan doa bak abu. Ka jeuet ka troh neukheun. Nyang sama macam, paléng ubit, doa paléng ubit. Bacut tu ningkat. Na neujak keudeh khauri na, ha, lôn dua langkah, nyoe pat seudeukah lôn meu. Nyoe leubeh lom ka watèe neukheun. Ha, jadi, nyoe payah tauko ureuëng neukheun. Han geujak bak lôn. Tapi kadang-kadang nampat meurumpok undangan nyang beda arah neukheun. Timu, barat, u baroh, tunong, ho geujak. Kan taho paléng ék geujak, lhèe kirém seudeukah kan? Beutroh keunan taseumuphom taudép lam nanggroe nangko meunyoe han tapi. Dan keumudian ka lhèe goe lôn beukawen aneuk, bah lhèe goe. Paih uroe geutanyoe undang, paih uroe nyan sibok keu nyan nangko. Jadi meunan beugleh até teuh nangko. Ya, pulang sidroe peujabat keunan ka padum goe woe uti han ék geujak. Meunyoe u Peuti Bireuen padum ho geujak nangko, asai woe Bireuen nangko. Bèk lé nyoe woe luwah wilayah Kabupaten Bireuen. Memang nyang geujak Pak Waki. Nyang geujak Pak Kepala Dinas nangko. Nyang geujak ureuëng laén nangko. Bèk takheun sigoe hantom troh. Bèk meunan nangko. Ya. Meunyoe meunan, bihasabil aqli, deungon sidroe adat. Wa amma bihasabil aqli, adapun meunurot akai wa nafsul amri, falaisa fi wus'iha i'tiqadiha ikhtira'u syai'in ma. Meunyoe bak droe buet pakri, hana masalah ikhtira' mah, teutap musti, teutap musti, teutap musti. Até trok bak seumayang duek pakri, sengaja, sengaja nangko. Até trok bak seumayang éh, sengaja, sengaja nangko. Seumayang ala dhahril qalbi, sengaja, sengaja nangko. Kemudian, inilah kira-kira bak teuntang hai antara adalah adati dan menurut adalah dengan nafsil amri. Wa bihadza tu'rafu batal mazhab al-Jabariyah al-qailina bistiwa'il af'al kulliha wa annahu la qudrata tuqarinu syai'an minha umuman, wa la syakka annahum fi hadzihil maqalah mubtadi'ah bal hu yukadzibuhumus syara' wal aqal. Dengan penjelasan pertama sampai ayat nyang ka tabicara tanyoe, itulah maham nyang leubeh aman, paham nyang seulamat, istilah geukheun paham nyang dalam kalangan Sunni. Dengan penjelasan-penjelasan tersebut adalah bandum buet kon bandum bak Allah Taala, tapi adalah asbab terikat, asbab nyan geuboh nan taklif. Dengan penjelasan tersebut nangko. Hana padina jelas dan memang hana peunuhi lagée dakwaan nyang ka geudakwakan oleh ureuëng nyang paham nyang keudua, yaitu paham nyang dipahami oleh kaum Qadariyah, dan demikian pula paham nyang dipahami oleh paham kaum Jabariyah. Kemudian, paham nyang memang ureuëng nyoe nyang ka menyatakan Allah Taala nyang peujeuet buet mandum, Allah Taala nyang peujeuet buet geutanyoe mandum, dan geutanyoe nyang tukang peujeuet buet mandum, nyoe penjelasan dengan analisa nyang ka dilikot, bateulah mazhab Jabariyah nyang dalam prinsip istiwa af'al kulliha. Hana beda antara sengaja dengan tuwoe. Pakon? Karena bandum buet Tuhan, Teungku. Tuwoe, geuhnyan cit risiko. Sengaja, ubena cit risiko, Teungku. Pakon? Karena dalam prinsip adalah di Jabariyah, ubena pekerjaan adalah dalam kejadian bandum adalah neuijad lé Allah Taala. Apabila neuijad lé Allah Taala, sama dengan Jabariyah hana taklif. Hana taklif. Wa annahu la qudrata bi istiwa'il af'ali kulliha, wa annahu la qudrata tuqarinu syai'an minha. Dan kemudian Jabariyah menyatakan adalah la qudrata tuqarinu syai'an minha umuman. Yang menyangkut dengan hak manusia hana sapeue pih polos mandum woe pada Allah Taala. Dan meunyoe paham lagée nyoe daripada Jabariyah, la syakka annahum fi hadhil maqalah, tutoe paham, itikeuet nyang geupahami lé Jabariyah bandum dijaroe Allah, hana sapeue na bak geutanyoe sampai asbab, nyoe paham nyoe dianggap adalah paham nyang hana teupat, atau kira-kira paham nyang memang diadakan kon lagée na syarak, lagi paham nyoe adalah paham nyang sangat bodoh. Pakon keu jeuet ureuëng nyan ureuëng peuna-peuna dan paham nyoe geukira paham bangai? Karena yukadzibhumus syar'u wal aqlu, agama hai patéh, akai hai teurimong. Nyoe nan sebagai bukti kebodohan dan bukti kesalahan, óh tasinjau lam sisi syarak salah, anté tamé dalam sisi akai juga salah. Pakon? Karena agama adalah memang semua jih membenarkan lagée kejadian nyang ka na dilikot, syar'i geubenarkan, akli hana dilakukan penolakan. Inilah yang pertama, bateue mazhab Jabariyah apabila tapeugét analisa lagée nyang ka na. Di laén daripada nyan, di samping mazhab Jabariyah nyang bateue, na pula mazhab-mazhab nyang laén. Tetapi nyang ka jeulaih lé saboh dengan analisa meunokon, yaitu Ahlus Sunnah, mazhab Jabariyah tertolak dengan analisa aqlan wa syar'an. Ha, adapun mazhab nyang laén, takalon teuk juga analisa mazhab laén tertolak atau hana, mungkin di dalam lanjutan pengajian geutanyoe untuk ukeue di dalam tulisan wa mazhab wa batluwas menyatakan mazhab Qadariyah.